Puwalaju istana Ba Zulaikha yang judodra hati mangat hanatara ji rupa tasam laka asaretro istana Ba Zulaikha ji khun menau wahai judo putra muda pemulia Yusuf Sidra balik tatuang ke ananda lagi rupa indah hansa mudah-mudahan dudo mehat na manfaat kegetanya lagi ulun anak hana pemulia Yusuf Sidra Zulaikha yang jeroh tak rupa hati suka posambino Longkit fir lonca litra dengan syadara berangkasa mengsi tubuh cit hantam na ngan Zulaikha yang judodra hantam jima ngan isteri gadah birahi ji putau dalam tubuh na penyakit menan sabit geharutau ngan sababnya bungang ruset hantam si blen Arab ngan laka mantang perawan trungan raya putra muda yang sambino longkit fir wahai sahabat ilmu firasan utuh hansa dumji tepu ilmu firasat cid utuh tat hana bago lazim jikun ubak Yusuf yang ka ma'ruf tasam laka wahai Yusuf yang jero rupa patut raya lonta gantau badai ulun mehat gata jet ke raja dalam nanggro mehat ke Aziz Mesir kaya mesabe naji kenpro gata mehan akhir masa mana raja lam nanggronya menan kitfir ji calitra ji pehaba baksam lako nyolon pegah hati Zulaikha dile masa yusabuhro masa mantengan ayanda gohlong geba kawin kenau yogoh kawin dengan kitfir nama Ra'il posambino duda gekenang Zulaikha sabab rupa indahan so wate umun pet blatun dene kalan dalam lumpa teka kenan sidra urang naban bulan indahan sa rupa indah tat mesyaya bari rupa urang lako tematanyang ti Zulaikha so ke gata hai tengkudra yo nyan jawab urang teka judo gata hai sambino nyaku ulun judo gata tema jaga tuan putra bantu kerja ti Zulaikha roi mata laju nemo dalam hati duka cita han hawa le barang syok hana makan dengan minum lam tu menung genap urau hingga tema ibu bapa Ba Zulaikha netanyang pro wahai anak bijih mata pakan gata yang jet meno makan minum tanta hawa dauk gata lam ta imro tema jawab ti Zulaikha wahai pema dengar kamu delon kalan lam rahsia natro teka urang sidra rupa indah hanatara hingga tema lonta yang sawak gejawab le urang teka nyok hamba judo putra lega kenyan jaga legat halon tepat tempat gopnya nyan ke sabab duka lontat sabab tempat dan lon tuho tema jawab le ayanda hai ananda Ra'il Sidra beli anak duka cita tapariksa tema duda menyati malam getika ubak gata dalam lumpo tatan yang lom so ke gata lom serta gampung nanggro hingga tema wahai sahabat sampo truhat padung uro ti Zulaikha lam tengetat yo nyan mehat lom melumpo nelumpo lom urang teka misia yang ka dilepuro lom netanyang ti Zulaikha sonan gata pat ke nanggro
tema jawem urang teka nyo ke hamba Aziz nanggro Aziz Mesir nyo ke hamba liah nyan jaga tuan putro bantu kejen ti Zulaikha ro ia mata hana pado sabi-sabi ro ia mata hingga fajar bengah uro wate bengah uro teka nepe haba ayah dro delom beklam hai ayahanda urang teka ayo sabohro kana tanyang hai ananda nak gata tatanyang so pat ke tempat rumah tangga serta nama nata tuso kana jawem ti Zulaikha nekun sigra ban yang lumpo Aziz Mesir gekun nama tapi rupakan banjinau wahai anak baikun menan sabab gopnya wazir nanggro lomtat kaya raya martabat cit patut tat nyan jududro menan nekun le ayahanda ba Zulaikha ne harito temalhnya wahai sahabat ne hei legan urang sidro urang bino yang utuh tat yuajak sian ba Aziz nanggro ne yu tanyang ba Aziz Mesir hai bohate meno bago balon sidro anak dara ra'il nama nyan gekun pro menyasudi poti raja cok le sigra ke judodro jet le tema kamo antar ubak raja Aziz nanggro menan gekun le ayanda gejak sigra urang bino Otro gejak ba Aziz Mesir gepegah le ban gekun pro ban ge dengar le Aziz Mesir senang hati hana bago sabab ketfir hai bohati han meteme urang bino dalam tubuh penyakit nyan ban sabit ge harito jino kana urang intan cik senang tan hana bago wolam gopnya naraya pangkan cik patut tan bena judo lian yang tema habayang rap gepesiam tuan putra kage hias ti Zulaikha yang meharga sok di aso dumpakayan indah-indah bitat cedah tuan putra soyang na tehah babah karunia Allah kesambino oleh siam si lengkapan kage hantar tuan putra laju gejak merombongan ulah bangun masa jino laga intan darah baru menan ada baknyung kamu tapi awai dum asli jino muhtasi dumba aso osaretro bakit fir tuan siti lun harito ne Eropa Aziz Mesir kan lagahi dalam lumpo hati duka ti Zulaikha dalam dada hana bago tapi tetap lam gesabah buat kaliaka puagu kun pro lam tiap ura duka cita sabab hana ban gelumpo walau hudib melimpah harta pua yang hawa gepu sampo menanarakan lam calitra asai mula kawin putro jino kedeh lam tagisa otro geba Yusuf sidro napa dum trem temalian nyan katro kenan Yusuf sidra kage puwa lekit fir putra nengiang posam lako bana kala na rupa Yusuf putra kade nyan kelumpo nyok rupa dilelon perseh dumpu ban laganyo tapi dilage kun balon gom nyan sidra Aziz nanggro pakan jino gom nyan lamian menan ingat tuan putra batat menan dalam hati senangkan le tuan putra bak nyum sang-sang kamu sampai katro hase ban lam lumpo